hea ōku tungāne? Kei hea ōku tungāne? Kua haere rātou ki te papa tākaro. Kua haere rātou ki te papa tākaro. Mā hea rātou haere ai? Mā hea rātou haere ai? I haere rātou mā runga i ō rātou papareti. He aha ai au i mahue mai? He pakupaku nōu pea. Kāo kua pakeke ake ahau. E mōhio ana koe ki te eke papareti. Kāo, otirā kei te tino pouri au ināianei. E hiahia ana au te haere ki te papa tākaro. Ka taea e koe te haere ki te papa tākaro. Mā hea atu au haere ai? Mā hea atu au haere ai? Māku koe e hari mā runga i te waka. Tau kē tēnā. Kia kamakama, ka haere taua, ka haere taua.